evo tek sada imamo... Dakle, tri utakmice moguće, da, što je igrao više i... MVP čitavog turnira u Nišu, malo pre smo imali prilike da vidimo i tu plaketu koju je dobio grad Niš kao sjajni organizator, kažem, već 15. put organizatori završnog turnira Kupa Radivoj Porać. MVP čitavog finalnog turnira je Filip Petrušev i Filip je odigrao sjajno ovu utakmicu, postigao 18 poena, bio veoma dobar u prvom poluvremenu, ako se ne varam prvih 15 minuta već upisao 14 poena. Dakle, bio zaista od posebne važnosti za Crvenu zvezdu na ovom finalnom meču. Nakon najboljeg igrača, pre toga smo dobili nagradu koju dobio Carlik Jones kao najbolji strelac finalne utakmice. Najbolji igrač je Filip Petrušiva, sada će se preći na dodeljivanje medalja za poraženu ekipu u finalu, a to su košarkaši Partizana, dakle srebrne medalje idu ekipi koju predvodi Željko Obradović. Naravno, tim Partizana predvodi kapitan Vanja Marinković.